Thaum xyoo 1976 74 ntawd mas tshwm sim rau lub roob Phwv Huam na. Thaum lawv nyob lub zos Phwv Huam thiab Phuv Thiam ntawd, ces lawv mus ua liaj ua teb mas thaum lawv mus ua liaj ua teb ntawd ces yav nram ntej lawv mus ua no kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis mus ua tau muaj ib ob xyoos ces lawv mus nyob xa nas, lawv los lawm, ua cas lawv rov qab mus ua cas ua si me nroj tsuag tuag ntua ho me du li lug tej nyob hauv tej tsev du li lug me neev taw log laig ho nyob saum lawv tej me yees thab mas nyob nyob dai dai hiav nciab xwb. Ces yog tus sim zoo dab tsi ces lawv rov mus nyob rov tsis los lawm. Lawv rov los ua li ntawd. Tej thaum ces ho muab lawv cov khaub ncaws ntxhua coj mus ziab tej ua no lauj. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces muaj ib kwv tij mus laij hav zoov na, mus laij hav zoov ces txawm mus txog tom nim no plawv zoov piav li ntawd ces nws kuj tsis tau yog zoov loj loj thiab, nws hav txiv yeem xyaw nws hav xyoob qeeg daws no na. Ces txawm muaj ib tug niag qaib qus txawm tsauj tsauj, tsauj tsauj ces tus nim no kwv txawm hais tias, Tij laug, koj nyob ntawm no tos kuv, kuv sim mus xauj tus qaib qus no tso seb. Hais li ntawd, ces thaum lub sij hawm ntawd mas tseem kwv 15 teg thiab 8 teg no na. Ces tus tij laug mas kwv rab 8 teg, tus kwv kwv rab 15 teg. Ces tus kwv txawm ya ntxiag mus xauj, ces nkag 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 mus piav li ntawd ces yeej nyob deb tsawv thiab uas niag ntxhov tsawv tsawv thiab kuj ua tsis ntxhov heev thiab kuj nkag tau thiab no na. Ces nkag theem ntawm qaum kev tsheb ntawd mus rau saud mas tus qaib qus tsauj saum lub caj qaum roob tus tus. Ces niag xyaw hav tauj daws thiab no, ces nws nkag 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 mus ces tus qaib pheej tsauj pheej tsauj, ces tus qaib nyob saum ntoo no na. Ces nws tsis nco nco pom ces nws pheej xam seb puas pom tus qaib ces pheej xauj tus qaib xauj tus qaib. Mus mus ua cas hnov tsw tsw lwj ho hnov nrov vij voog vij voog li mus ya no na. Ces npuab ua cas lam tsw tsw lwj thiab yam nrov cuag li uas mus thiab yoov ya ntog nqeeg ne no. Ces nws mam li pheej ntsia tus qaib qus mus xwb ces twb mus mus ti ntho tshuav li tib dag ntawm nws xub ntiag lawm xwb. Ces cov mos ntsuab ntawd mas mam ya nrov voog no mas cuag xub mus tsiv. Ces nws mam li tig loo ntsia na, ntuj, tib tug tuag mas pw tug xyab nqav mas tib tug dub nciab mas cuag lub plhuav taub nplaig tawm ntev ib dos lub qhov muag tawm dai vias rau txhais khau noog, hnav uas nim no lawm thiab, nim no laus thiab dawb mus qaum ntuj ntawd ntag no na. Ho yij uas hnav cov tsoos laus thiab uas lub hnub ncoos ntawd los tseem tis rawv rau ntawm lub nrab qaum. Ces ub, nws ntsia tus ntawd mas nws tsis tig tuaj rau ntawm nws, nws pheej tig, nws pw ntxeev tiaj ces tig rov rau saum ntuj lawm. Ces thaum uas nws ntsia deev pom lawm lauj, ces nws tsis zoo ua cas lauj, ntse doog lawm ces yuav nti tsis zoo nti, yuav rov qab los ntshai tsam nws caum thiab. Ces thaum uas cov mos ntsuab ya kiag los mus tsaws tag nrho rau nws ces ntshe nws hnov uas mos ntsuab nkag thiab los ua cas ho kas mas tsis paub hais mas nkag npau xi no na. Cov uas nim no luaj xub kuj muaj, cov luaj yeeb tseeb kuj muaj, ho cov uas twb tuaj plaub lawm los muaj no na, mas kas mas nkag laim luas xwb. Ces ub, thaum cov mos ntsuab los tsaws tag nrho rau ces tus tuag ntawd lwj lwj ntawd muab ob txhais tes tib vuag ces cov mos ntsuab nrov voog no ya tawm plaws tag nrho. Ib me ntsis cov mos ntsuab rov qab los tsaws tag nrho rau nws muab ob txhais tes tib vuag mos ntsuab ya nrov voog no. Ntshai dhau lawm lauj, tsis tau luag li lauj, ntshai dhau lawm ces yuav khiav tsis tau luag khiav lawm, ze dhau lawm. Ho yog nyob tsis tau luag li thiab lauj. Ces thaub qab xwb ntag, nws maj mam thaub qab, maj mam thaub qab, nws yuav tua los tsam ib me ntsis ces niag dab xwb ho tua tsis raug los yog tias rab phom tsis nrov thiab ces kav liam tso, txhob tua tso es cia thaub qab seb nws puas caum tso mam tua. Ho nws tsis caum ces thaub qab rov qab no ces nws maj mam maj mam maj mam thaub qab maj mam thaub qab dhau plaws li ib lub quav tsev ces nws maj mam chauv laug los mus, ces nws cawv nrooj los mus tshwm rau nram kev. Ces tus tij laug nrog qaib qus tsaum pheej tsauj, ces nws tij laug hais tias, Ua cas koj tsis tua qaib koj tseem siv los qaib qus tsaum tsauj ne? Ces niag kwv nim no ntsej muag puas tas ces niag kwv hais tias, Tij laug, tsis tau luag li lauj, khiav wb khiav lawm. Es yog ua li cas? Ub, tij laug, niag qaib qus pom tus niag ntawd qaib qus tsauj xwb es tus niag zoo li cas? Ub, tus niag tuag, tib tug mas lwj tsis lwj mas dub nciab cuag lub plhuav taub ho nplaig tawm ntev muaj ib do ho ob lub qhov muag tawm dai vias, ho kas mas tsis paub hais npau xi xi nim xwb, cov uas kas niam qhuav daug es tseem me me quav es nim no luaj yeeb tseeb los muaj, cov ho luaj nim no xub los muaj, cov ho plhis, yuav plhis tuaj plaub lawm los muaj, lub kas mas nkag laim luas xwb ho dhia dawb vog xwb. Ces kuv mus kuv tsis nco ntsia ces niag qaib qus pheej tsauj ces kuv txawm pheej xauj niag qaib qus nyob saum ntoo, ces pheej xauj pheej xauj niag ntxhov tsawv thiab ces pheej xam mus ces nws mus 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 ces cas kuv hnov tsw tsw lwj, hnov tsw lwj ces ua cas hnov nrov vij voos vij voos no li mus, zoo nkaus li mus tsiv, zoo nkaus li mus ho lwm dab tsi muaj paj ntoos mus ntsaum ntawd, ho zoo nkaus mas ntsuab yam. Ces nws txawm tsis ntsia ntawm xub ntiag ces mus mus twb ti ntho tshuav li ib dag lawm xwb ces cov mos ntsuab thaum tus tuag ntawd tib vuag es cov mos ntsuab ya nrov voog no npaum nkaus xub niag mus ya ntawd ces nws mam pom no. Cov mos ntsuab ya nrov voog no rau saum ntuj ces nws mam tig ntsia ntawm xub ntiag na ntuj, pw tib tug sab nqav ho hnav daim tiab nim no uas ntaub maj dawb, cov laus nim no tuag es cov laus muab rau hnav ntawd thiab, hnav ces li tso laus tuag ntawd thiab rau lub hnub nim no uas xaws lub hnub ncoo dai nws lub nrab qaum thiab no, thiab rau txhais khau noog. Ces ob lub qhov muag yij dai vias ho nplaig tawm ntev ib do lub tij laug ntshai dhau nkawd lauj. Ces mos ntsuab mas coob tsis coob, kas los coob tsis coob mas cov niag dhia dawb vog hauv av los muaj, ho cov niag nkag laim luas lawm nws ib ce los muaj mas ntshe niag khaus thiab los ua cas nws pheej nim no tsaus cov niag kas lawm thiab nws thaum cov mos ntsuab ya los tsaws nws vuag cov mos ntsuab ntawd. Ces ob txhais tes tib vuag ces cov mos ntsuab ya nrov voog no rau saum ntuj lawm. Nws nyob tus zog, mos ntsuab txawm rov ya vij voos rov qab los tsaws nkaus rau ntawm nws tag nrho nws lub cev. Mos ntsuab nkag zom zaws npaum nkaus xub niag mus rau, ces ntshe mos ntsuab los ntxais ces ntshe khaus thiab los ua cas no. Nws rov qab tib vuag cov mos ntsuab ya nrov voog no, ces ntshai dhau lauj, ti dhau lawm ces tsis zoo ua cas lauj. Nws yuav khiav tsis zoo khiav, yuav nyob los yuav tsis tau luag, yuav tua los ntshai tsam luag hais tias dab no mas tua tsis to thiab tsam rab phom tsis nrov mas haj yam ntshai. Nws lub ncauj tsis hais tab sis nws lub siab xav li ntawd, yuav mus tus tuag nyob ntawm xub ntiag yuav rov qab los tsis zoo ua cas li lawm, tig rov qab tsam niag tuag ntawd caum nws ntsiab nws pob tw thiab lauj no ces nws xav li cas los ua cas tsis tau lauj, nws twb ntsia ntev paj mas hais piav li hais ntawd ces ntshe yuav muaj li ntawm tsib rau nas this los yog 10 nas this lawm ntag no na. Ces ua cas tsis tau lauj, zaum no ces ntshe yuav kawg tuag xwb ces yuav tig tsis laib ntiag rov mus lauj, ces maj mam thaub qab, txhob pub ib tug khaub nrov, txhob pub ib tug nroj co li no ces nws maj mam thaub qab maj mam laim muag rov tom qab tom ntej ces ua txhais muag tooj txhais muag hlau, sab ntsej tsav ntsej paus mloog thiab. Ces maj mam maj mam maj mam thaub qab ces tsis pub ib tug khaub nrov tsis pub ib tug khaub dam li ces thaub thaub los dhau plaws li ib lub quav tsev loj ntxees plaws roob nram no lawm ces nws mam li chaub laug ceev ceev los no, chaub laug ceev ceev los ces los tawm plaws ntawm no xwb ntag tij laug. Tij laug tias, Ua lam hais xwb os, koj ntsia tsis tseeb tsis yog. Ua yog tiag hos tij laug, koj tsis ntseeg, cas kav tsij wb tsis khiav xwb na tij laug, lub tsis mus li ntag na. Koj lam dag thiab, koj ntsia tsis tseeb uas yog li ntawd wb sim mus xyuas seb, wb npaj phom wb sim mus xyuas seb wb ob rab phom khov npaum no na. Niag kwv, qaib qus tseem tsauj tas zog no. Ces niag kwv tias, Ub, tij laug na, kuv tsis mus lawm, yog koj mus ces koj mus koj xwb. Ces tij laug tias, Tsis ntshai na, mus ob leeg mus. Yog li ntawd ces koj ua ntej. Tij laug mus lawm ces nws ho tsis tau luag thiab lauj, nws pom lawm ces nws ho lawv tij laug qab thiab. Ces tij laug ua ntej ces nws ua qab ntag na, ob niag maj mam nkag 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 rov qab mus ces mus npaj ntawd ces nkawd ho paub lawm ces tsis mus ze lawm no na, mus tuaj deb tsawv ntsia. Ntsia ces ntuj tib tug dub nciab ho cuag lub plhuaj taub xwb, ces nplas ho mos ntsuab mas ya ntog nqeeg ho nkag cuag xub niag muv ntsauv nas rau ntawd ho kas mas dhia dawb vog ho nkag laim luas xwb lauj. Ces thaum nws tib vuag cov niag mos ntsuab ces mos ntsuab no voog no rau saum tej nplooj tej ntoo tej tas lawm. Nyob tus zog mos ntsuab rov qab ya los ntsauv coob coob cuag li uas nim no xub niag muv los ntsauv nas. Ces thaum uas no mos ntsuab los ntsauv, mos ntsuab los ntxais no ces ntshe yog mob los ua cas nws rov qab ob sab tes tib vuag, mos ntsuab rov qab ya los voog no rau saum ntuj thiab rau saum tej nplooj. Ua no ces haj yam ntshai lauj, ces niag tij laug pom kiag thiab ces nkawd ces thaub qab lawm xwb ntag lauj. Niag kwv tig rov tom ntej ho niag tij laug tig rov tom qab ces ob niag ces tso pob tw sib twb ces maj mam maj mam maj mam los tshwm nram kev no ces ob niag khiav los ntag lauj. Khiav los mus ces thaum ntawd ces nws tus dab tuag ntawd caum ntag no lauj. Tus dab tuag ntawd caum ces tus dab tuag ntawd tab hais, Nkawd, tos kuv os, cas neb tsis tos kuv na nkawd? No ces kev khiav kev tig saib qab lauj, ces caum los mus ces yuav txog lawm lub zos tiag tiag lauj. Ces nkawd thiaj li los mus tawm plaws hauv zos ces tus dab tuag ntawd los txog tim ntug zos ces aub tom nqaj qees ntag lawm lauj. Thaum ntawd ces tab tom hnub qaij nroos xwb, ces tsis paub hais mas npua mas ras nroo ntws ho nyuj ces ras nroo ntws xwb ntag, nyuj thiab twm ces ras nroo ntws ho aub mas tsis paub hais pos tw nthoob ho tom ntsawj qees thoob zos plaws li lauj. Tab sis tus dab tuag ntawd twb tsis tau tawm hauv zos no na, tseem nyob tim ntug zos xwb ces aub tom heev dhau hwv lawm ces nws tsis kam los hauv zos. Ces zej zog mam li hais tias ua cas es hnub no ho yuav mus txawv ua luaj li, thiab ua cas neb los txog ntua ib pliag no xwb es ua cas qaib npua yuav ras nroo ntws, qaib los yuav saub zom zaws ho tsauj qhib qhauj, ho npua mas tsis paub hais ras ib wg ho ras nroo ntws rau tej niag sob rau ub rau no ho xob txoob ntxiag ho nyuj mas paub hais ras nroo ntws mas tsis paub hais quaj nroo ntws rau ub rau no me maug rau ub rau no thiab lauj. Ces ua cas neb los zoo li no es yog ua cas? Es aub ho yuav mus tom thoob zos plaws li no thiab es yog ua cas? Ces ob niag los ces ob niag mas txog siav nplaig hlauv leg xwb lauj. Qhov ncauj hauv qe ces ob niag twb piav tsis tau lus, ob niag tsuas piav tes hais tias txog siav dhau lawm, nyob ib pliag tsa mam tham lauj. Hais li ntawd, ces ib pliag zoj ob tug so los siav zog xwb ces ob tug mam tham, Wb mus laij tua qaib qus no, wb mus qaib qus tsauj tsauj ces tus kwv txawm mus nyas qaib qus no ces txawm mus pom tus niag dab tuag ntawd. Ces tib tug lwj lwj ces nws nim no uas mos ntsuab mas ntsuav coob li coob ho kas mas tsis paub hais mas dhia dawb vog cov loj cov me los muaj lawm. Ces tus tuaj plaub los muaj, tus tsis tau tuaj plaub los muaj. Ces mos ntsuab ntsuav coob coob ces nws qaib qus nyob saum ntu ces nws tsis nco saib ces nws pheej nyas qaib qus no ces nws kwv nim no uas hnov tsw tsw lwj, ua cas pheej hnov ya nrov vij voog, nws txawm tsis saib ces ua cas mus mus ti ntho tshuav li ib dag ces nrov voog no ces nws mam hais tias, Ua cas dab tsi mos ntsuab los dab tsi ya nrov vij voog ntawd? Nws mam ntsia na has ntuj, tib tug dab tuag mas nim no uas dub nciab tib tug zoo nkaus lub plhuaj taub ho nplaig tawm ntev ib dos ob lub qhov muag tawm dai vias ces mos ntsuab coob li coob, thaum nws tib vuag ces mos ntsuab ya zom zaws li ntawd ntag. Ces qaib qus tseem tsauj tsauj, nws yuav tsis xauj qaib qus li ces nws ntshai ntshai ces nws maj mam rov pob tw los xwb ces nws los kuv nyob nram kev tos nws. Ces nws los txog nws los tham kuv ces kuv txawm tsis ntseeg ces kuv txawm hais tias yog li ntawd ces kom wb rov qab mus xauj no. Tsis txhob mus xauj, txawm ntseeg tus kwv wb txawm los mus seb nws puas yuav caum wb mas txawm mus xauj. Mus xauj ces kuv hais niag kwv hais tias mus, niag kwv twb hais tias tsis kam mus lawm na, tab sis kuv pheej muab yuam ces kuv ua ntej ces nws ua qab. Mus txog na has ua cas muaj li hais ntawd tiag lauj, tib tug lwj lwj dub nciab, ho muaj tawm dai vias, ho zoo nkaus lub plhuaj taub roj, ho nplaig tawm ntev muaj ib dos, ho rau khau noog, hnav daim tiab dawb, hnav ces ib lub tsho laus, muaj hnub ncoos tib si tsis paub xyov yog poj niam los txiv neej li no lauj. Ces kas mas nkaig laim laim luas, ho cov nyob hauv av dhia dawb vog los muaj, ho cov mas ntsuab mas coob tsis coob mas nkag xi nim ces thaum uas no ntshe mos ntsuab los ntxais nws los yog los noj nws es ntshe mob los cas nws ob txhab tes tib vuag ces mos ntsuab ya nrov voog no rau saum ntuj thiab saum tej nplooj lawm. Tsw lwj nqeeg xwb. Nws nyob tus zog mos ntsuab rov qab ya los ntsoov coob coob, nws rov qab tib vuag mos ntsuab nrov voog lawm no ces muaj li tus kwv hais tiag lauj. Ces tus kwv mam tig ntiag ua ntej, kuv tig nrab qaum puab tus kwv ces kuv thaub qab ho tus kwv mas mam nkag ua ntej ces wb chob laug los tawm plaws nram kev no ces ntawm qhov nram kev mus rau pem qhov tus qaib qus tsauj nto plaws caj qaum roob ces piav li hais ntawd mas hais qhov tsis deb kiag los tsis muaj 100 mev los xya yim caum mev ntag no lawv hais os. Ces ob niag los tawm plaws nram kev ces ob niag tuam phov ntws los mus ces nws txawm, thaum ob niag los yuav poob kev xwb ces twb hnov uas xyoob nrov nqaj to ho cov niag xyoob qeeg thiab cov niag tauj mas yeej nrov nqaj to nrov zoj qees nrov nkij nkuaj nkij nkuaj ho nim no uas hnov ua laws loos ho nrov nkij nkuaj los mus ntag no lauj nkawd hais os. Ces ua hmab lauj zog ces zoo nkaus li uas tej hmab es nws los mus daig nws es nws rub los mus thiab no zaws los mus. Ces nkawd tig ntsia xyuas ntau cov qis txoog thiab ces nkawd haj yam ntshai nkawd tias zaum no caum wb tiag lauj no ces nkawd tshwb tej tsog ceev li ceev los mus ces tus ntawd los tawm plaws ntawm kev ces tus ntawd tab hu nkawd ntag no. Nkawd, tos uv, neb tsis tos uv, tos uv uv los lawm no ces tus dab tuag no tab caum nkawd no, caum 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 yuav laib nkawd ces nkawd khiav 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 los mus, khiav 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 los mus tawm plaws rau hauv zos no xwb. Ces thaum wb tawm hauv zos no ces nws twb txog sab tid ua lub nyuag kwj ha, piav li hais ntawd ces lawv lub zos nyob roob lub roob sab tid, ho lub caj qaum roob tus tus ces lub nyuag vos hav, lub nyuag vos hav sab cib kuj tsis tob heev. Ces nim no nkawd txog sab tim ntug zos no ces tus dab tuag no twb hu sab tid lawm no na. Ces nkawd poob thav tim zos xwb ces tej zaum tus dab tuag ntawd, nkawd hais poob thav ntawm wb poob thav kiag hauv zos no ces tus dab tuag no poob nraum kwj ha los yog twb yuav nto saum ntug zos ntawd. Ua no ces ntshe yuav cua ntaus ntxhiab rau thiab tej tsiaj ntawd ntshe lub qhov ntswg hnov ntxhiab thiab los ua cas no na. Nkawd los tawm plaws ntawm ntug zos xwb ces cov aub ces twb tom pos tw thoob thoob zos lawm ho cov npua ces twb ras nroo ntws ho xob txoob ntxiag mas nrov ib w rau ub rau no, khiav tej niag sob rau ub rau no ho nyuj mas ras nroo ntws nrov nti ntawg rau ub rau no ho twm los tsis paub hais mas xob txoob ntxiag mas quaj nyij nyaj mas nrov ntws rau ub rau no ho rov pob tw los sib twb tag nrho rov tauj mas tsa tauj siab siab xwb no. Ces aub tom heev dhau hwv lawm ces ntshe nws txog tim ntug zos ces nws tsis kam los lawm no na. Los txog tid ces nkawd nyuam qhuav tham no tag nrho xwb ces ua cas hnov tham lawv loo lawv loo tid zoo nkaus cem neeg ho tsis yog mloog tsis tau muaj lub muaj log. Ib tsam zoo nkaus li hnov zoo nkaus nyiav nyiav kuj tsis yog no na, tsaus ntuj kiag ces tau luag lauj, tsaus ntuj ces tsis paub hais tab los ncig lawv lub zos rau ub rau no tab sis lawv cov aub coob dhau lawm ces aub mas tom nqa ntxaws rau ub rau no xwb ntag no na. Ces tsis tau luag li lauj. Ces muaj nyob ua tau muaj plaub tsib hnub ntawd rau lawv lub zos ntawd ces muaj ib hnub kiag lawv tsis tau luag mus teb li ntag, lawv lub zos ntawd na, lawv lub zos Phwv Huam no ces tau luag mus teb ces lawv nyob tsheej sob hauv tsev xwb ntag. Yuav mus teb los mus tsheej pab los yeej tsis tau luag li lawm lauj. Ces hnub ntawd xyov yog ua li cas no na. Ces tus dab tuag ntawd txawm siv ua cas nkag tau los rau ob tug niag kwv tij ntawd qab txag no. Nkag los pw rau qab txag ces Twb nyob nyob twb tsis muaj dab tsi, niag tav su nrig ua cas hnov tus niag poj qaib pheej tsauj pheej los xauj ntawm, thaum ntawd mas nws cov tsev nws tsis xov zoo niam no lawm. Thaum tej laus cov tsev mas nws xov tej niag txiag do dig tej pom nruab do dig tej, cov niag qhov khoob li ob nti pom, tej qhov khoob haum nrig pom. Ua no ces poj qaib pheej los tsauj xauj hauv nkawd ib kwv tij qab txag, pheej tsauj xob txoob ntxiag, pom qab pom qab kuv pum kuv tsis qhab, pum qab kuv pum kuv tsis qhab. Pheej tsauj li ntawd pheej xauj, pheej tsauj li ntawd pum qab kuv pum kuv tsis qhab. Npuaj, cas niag qaib pheej tsauj li ntawd ne? Xauj seb yog dab tsi. Xauj no ntuj, pw tib tug sab nqa hauv nkawd qab txag lauj. Ces o, tsis tau lauj, yuav ua cas lauj zaum no na? Ces thaum ntawd ces qaib npua ras nroo ntws ho aub ras nroo ntws lauj. Ces ua cas tsis laib ces lawv khiav kiag lub tsev ntawd ces lawv muab kiag qhov rooj pav kiag rau khov kho, nrov nreeg tag nrho rau. Ces lawv mam li khiav kiag rau pem hauv zos, khiav pem hauv zos ces lawv mam li, o, yuav ua li cas lauj? Tsam no mas niag dab ntawd mas luag tsis koj tseem kaw qhov rooj zoo los luag nkag qhov tsev xwb ces laib. Ces kawg muab hlawv seb puas yeej xwb lauj. Tsis muaj leej twg kam mus hlawv li lawm thiab ces lawv txawm muab rab hneev cuam ya saj ces lawv txawm muab tua mus rau lub tsev, lub tsev nqeeb xwb lawm, teb rau tsev kub hnyiab cig plaws. Ces tus dab tuag no mas tsis paub hais mas nti co qis txoog hauv ntag, dawj phab ntsa nrov co qis txoog ntag. Ces lawv ntsia mas tsis paub hais mas phov khi kaug khi kaug khi kaug ces tawm plaws, tawm plaws tib tug tsw kub hnyiab ntxiag ho ncho pa lug rau tom ntug zos lawm no. Ces dua tais tom ntug zos lawm ces ces qw ces qw ces qw hais tias, Heev diam os, niam muab kuv hlawv os. Kuv yeej tsis ntshai cov tsov tom no, npaum no mas zaum no mas kuv yuav xyuas kom thoob lub nyuag zos no tso, muab coj los ua kua txob kom tas tso. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, tuaj thab kuv na, kuv thiaj los na, ua cas txuj kum yuav mus muab kuv tsim txom sab npaum li no? No ces tawm plaws khiav ncho pa lug rau tom ntug zos lawm no na. Ncho pa lug tom ntug zos lawm ces lawm rau puag tim hav zoov lawm ces cov aub mam li rov los ho npua ces npua khiav tas rau tom tej ntug zos tas, npua khiav rau hav zoov tas huv li lawm, nyuj twm los khiav nrov ntwg tag nrho rau puag tom hav zoov tas lawm, cov aub los pom twb nthoob ces khiav tas du lug li lawm. Ces lam caj tus dab tuag ntawd khiav dhau kiag lawm lauj no ces cov aub mam los tsev tas, ho cov npua ces twb tsaus ntuj kiag. Hnub ntawd thaum ntawd tav su na, twb tsaus ntuj kiag, uas no qab cag cag pw zaws los twb npua twb tsis tau los los lauj, cuab npua los noj qhauv los npua tsis los li lauj. Ho nyuj twm los tsis los twb tag kis mam los lawv lub zos no ces kawg yim ntawd nyob puag nram qab zog no na, ces tag nrho lawv tog zos nrad ces khiav tag nrho rau pem nrab hauv zos tag nrho mus pw tsheej tse, ob yig peb yig mus pw ib yig, ob yig peb yig pw ib yig lawm no na. Lawv lub zos no mas coob thiab tsawg los tsis paub hais, 67 yim no na. Ces ua cas lawm tau muaj ib vas thiv ntsiag to tsis muaj dab tsi, ho ntsiag to lawm. Ces twb tag kis tav su no na, tav su qaib npua mam pib los, ho nyuj twm los nyob nyob mam los tug, nyob mam los tug, ces tau ib vas thiv kiag ces ntsiag to tsis hnov ua cas lawm no na, tsis hnov ua cas ces xyov yog tus ntawd mas mus tuag lawm los xyov yog nws tseem tsis tau rov qab los tsob caub no na mas lawv ntshai lawv lub zos lawm ces txij kiag ntawd lawv cov qaib cov npua rov qab los tas tau kiag ib vas thiv xya hnub lawm xwb ces lawv khiav lawv lub zos no tag nrho du lug no, khiav tag nrho lub zos ntawd ces muab lub zos Phwv Huam no tso pov tseg tseg txog niaj hnub niam no no na. Ces zaj no mas nws tsis yog dab neeg, nws kuj tsis yog neej neeg tshwm tam sim no, yog xyoo 1976 77 ntawd na. Nyuam qhuav tshwm tsis ntev tau muaj 30 40 xyoo no thiab xwb. Ua no ces hais rau tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav, zaj no yeej txaus ntshai kawg kiag thiab tus twg tau hnov lawm los ho nco txog thiab. Nim no tus twg ho tsis tau hnov zaj neej neeg no no los ho mloog mus, ho tias tus twg ho tau hnov los ho zam lub txim pub thiab na. Kuv hais los xaus li no txuas ntxiv lwm hmo mam hais rau sawv daws tau mloog na.